pisonis comites cor sinanis apti sarcinuli sed expeditis veran optime tuque mi fabulle quid rerum geritis satisne cui sto wappa frigora quet famen tulistis e quid nine tabulis patet lucelli ex mihi qui meum secutus praetorem refero datum lucello o memmi bene me ac diu supinum tot eis statrabe lentus irrumasti sed quantu video pari fuisti casu, na nihilo minore werpa fartiestis pete nobiles amicos at uobis mala multa di dei aiquedent o propria romuli remi comrades of piso, empty handed cohort, your little packs bound and ready for action, most excellent Veranius and you, my dear phobolus, how are you managing? have you endured enough cold and hunger with that good for nothing? Is there anything at all of gain in the books, apart from your expenses, like me, who, having followed my praetor, bring back as profit only what I've given out? Oh, Memmius, well and long as I lay on my back, with that entire ram of yours, you sluggishly abused me. But as far as I can tell, you two have suffered the same fate, for you have been stuffed by no less of a schmuck. Go ahead, chase after noble friends. But may the gods and goddesses bring a multitude of evils upon you, disgraces to Romulus and Remus.